Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizinle Harley Davidson Sportster 883 Iron modelinin bujilerin değişimini yapacağız. Önce bujilerin ikisi de çalışıyor mu çalışmıyor mu kontrol edeceğiz ama her halükarda ikisinin de değişimini gerçekleştireceğiz. Motor çalışırken biraz zor çalışıyor. Biraz bujilerden şüpheleniyorum açıkçası, en azından birinden. Bakalım öyle miymiş, onu da bir doğrulamış oluruz. Bujileri değiştirince çalışması da kolaylaşacak. Görelim. Önce bir çalışmasına bakalım. Bujiler sorunlu görünmüyor. Dolayısıyla değiştirmeye çok da şimdilik gerek yok gibi görünüyor ama yine de değiştirsek mi? Evet, değiştirelim ya. Yine de değiştirelim bakalım. İki adet YGNGK bujimizi aldık internetten. İkisini ben 60 lira civarına aldım. Bir tane motosiklet sitesinde tanesine 50 lira istiyordu. Ama biraz araştırınca daha ucuza buluyorsunuz. Görüldüğü gibi tertemiz. Bunu takalım bakalım. Bir tane buji anahtarı aldım Boştaş'tan. Bujimizin durumu bu. Hala çalışıyor. Ama bunu yenisiyle değiştireceğiz. Önce elimizle takıyoruz ki nişanlanmayalım. Bu çok önemli. Ve elimizde boşluğunu alana kadar sıkıyoruz. Yeni olduğu için yaklaşık 90 dereceye yakın, işte 70 derece falan çevireceğiz. Tam şöyleyken. Evet, 90 derece çevirdik ve bıraktık. Aynı seviyeye getirdik. Şimdi aynısını da yapacağız ama önce bujimizi bir hazırlayalım.
yapıyoruz. Okay. Yine aynı şekilde yeni buji olduğu için 90 derece. Eğer eski buji olsaydı 35-40 derece falan çevirecektik. Şuradayız. Evet. Tamamdır. Evet. Şimdi test edelim.